Hai, assalamualaikum semua. Di video kali ini saya mau membuat burdog. Burdog itu burger telur, endog itu telur ya. Yang kata orang Sunda bilang endog.